Naimbag nga oras yung kaprobinsyaan, daytoy ti baro atimag ti Kapitolyo, Stronger La Union Program. Nagbali na naragsak ken namaris iti panaglukat iti Saluad La Union para serbisyo, agriturismo, lako ken oportunidad. Wenno iti Salo-Salo Agritourism Fair, iti may sa amol dito'y syudad iti San Fernando. Kaspaset, iti may ka 172nd Foundation Anniversary iti probinsya. Nang rugi daytoy, baban iti may sa programa, kasano iti ribbon cutting ceremony, at dinarayan dagiti opisyales iti probinsya, provincial ken regional government offices ken stakeholders. Iti mensahe ni Board Member Abraham Rimando, pinadayawan na dagiti na duma-dumanga ili, iti kontribusyon dagitoy iti agritourism. Tinadaka mataganwat ket indaulwan ti La Union Provincial Tourism Office, kabinulig iti Local Economic Enterprise and Investment Promotions Unit, Provincial Government Environment and Natural Resources Office, ken Office of the Provincial Agriculturist, wenno iti Economic Dynamism Sector, iti PGLU, at tarigagay na nga italo dagiti produkto iti probinsya, ken matulungan dagiti micro, small, medium enterprises, abumangon, manipot iti epekto iti pandemya. We are actually very happy to be staging Salo-Salo Agritourism Fair 2022. This is an effort of the provincial government to continually assist our affected businesses in the province, not only the MSMEs but also our farmers. Tampok ditoy, dagiti na duma-duma di kalidad na produkto iti probinsya, manipot iti 19 nga ili ken may sa asyudad. At least dito'y tatanga event, makita ti dadu mga ili nga adalat ti product dito nga adalami ti Burgos laan. As asided pa yun nga paggatangan da. Dito Salo-Salo iti La Union kat napintas launay nga opportunity, may promote manan, may lako manan tapno matulungan dagiti kay Lianmi, dagiti mga bar. Aglepas iti makalawas nga Agritourism Fair inton March 6. Agtultuloy iti pananlukoy iti provincial government a bumisita ken suportaran dagiti pampanakala produkto iti probinsya. Itinagan ni Governor Francisco Emmanuel Pacoy R. Ortega III, daytoy tigayem ken kabsatyo John Elisar Martin para iti Provincial Government of La Union, baro atimag ti Kapitolyo, Stronger La Union Program.